Warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita live di Tanaq Rarang. Tanaq Rarang, Lombok Tengah. Nah, ini kita lagi makan-makan kandoq kelor, meton. Silaq. Ya. Live langsung, Kang. Live langsung. Ndeq kuluh nike, Kang. Ndeq kuluh nike. Abdul Bersih, mbe taoq live tie, Ton? Tanaq Rarang. Lelah bejangan ni lah. Engkah nggih, anu, jelo penutupan semangkin kan. Nah, iye pun jagung jari penutupan. Masak dulu baru. Ya, lu. Neneq sedih lalo ruen. Angkat sedih lalo ruen dulu ni, ni. Eh, menghayal. Eh, ndeq ku buka WA. Ane live kelupaq ke lu. Oneq kebuka ne. Anu, tambah darah. Li. Li. Araq ne kene salam tipaq jangger saq bejilbab tie ni. Ya, jangger bejilbab ni. Ane kaq ndaq nyebeng lalo ruen takut penonton isiq. Jagung pahit. Jagung sereq. Enggak, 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 enggak. Iya, anu, anu. Silaq enggak piran dia beli. Bawah ya? Udah mancing. Oh, tongkol. Ndeqne sing ngangkat tongkol pelinggih. Anu lemaq no. Reangan no. Tak pancing no. Hah? Gampang araq jujur anu batur jiran senang. Gampang araq jujur batur jiran senang. Iya. Cakap tuah merantau. Nah. Kejetan di ganja. Ini, ini, ini.